Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukaran mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. At ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King uli ning tanda ning banal a krus. karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a Anak mu, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karapat-dapat mayaus Anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, manalangin ku kambe ning sisising tulisan, a nung kaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku, at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Virgen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e metatyat, ilug a maragul a panibatan na ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal. King mal mung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Adwa na keka king pakaluluan me ining mamintakasi keka, bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a indu ding palpikasala, tula ra ding malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan, papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku't ampunan, ban asuyuan da ka, at apakyabutan ku ing aduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung i Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Kaliga-ligayang Virgen Maria, Virgen a mitmu king grasya, Reyna ding anghel, makapalalung bina, kabanalan at dangalan karelangan, pupurian da ka at pasalamatan, uling kaybat mung mekisaut king kepigilan mung Ehipto, pepabalu na ning anghel king mibalik na kayu Nazaret, kambe ning malinis mung esposo at ing Dios Anak. Panigapu ku keka masaplalang Ester, king kaybat ning pagal, kasakitan, kagulanan ken ing karinan ning lua, idala mu ku king balayan ding mangapalad, a matibe nang katula ning ligaya banua, at ing lugud a aduan ku keka kaniting novena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Mipuri ya ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, a migkalub kekatamu king uli ning pangayagum ta kang Cristo, king sablang kalam a espiritual ning banua. Bayu ya pamelalang ing meto sikluban, pinili na na katamu, king kapamilatan nang Cristo, ban maging banal at alang dungis, at mibie-bie kipnuan lugud king arapan na. Telaga na na kanita pang minuna, ing ampunan na katamu antimong anak na, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing malugud nang parasan at sarili nang kaburian, ban ding sabla burian da ing maligayang grasya a malam nang pigkalub kekatamu king pangayagum tamu king pakamalan a Anak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning novena. O Indung Virgen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan. Pakiabutan mu sana king pakamalan mung Anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkalam mu la mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala me't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano, pamiyagat pamikametung ding manungkulan bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding magingalu, sampat at damla king panaun, palakwan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit, ban king mayubung pamagampun mu ibat banua, a nung nu ka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa, ampo ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul ning kasiran na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na mu, keka pu Virgen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karing Juda e mekapin, ba meng panuanan tambing. Ing kabuktut nang Isabel, itapawa mung tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditmuan alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya ning lual ning balayan, karin aku miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun, itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit inyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit, penentun ye ikang Joseph, king templu ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Verbo ipanaral na, ing panaun king lasa na, dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at pitbat de pa, pawa nang pibata ita. E minulad katayaman, ing Korderong mamu asal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigwisan, ing bagsik da at sengilan, detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan. Purian taya't parangalan, ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamagbatbat da keya, tikpan da itang lupa na ketang basan a pupura, at saka re pitunganan, koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da ketang sukib, ngara alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman, e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring ovehas misalbag la, pibata nang sakit lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugutan lubus. Birya nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga, i Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Virgen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap na't miyustu, ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu, banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan, ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu, at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanunuanan ampon kalinis-linisan a Indu, Virgen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Virgen a makanono karing salunan. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan, king kaladua ampon katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanunuanan at kalinis-linisan a Virgen Maria, mikabus kami sanang kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apakyabutan mi ing ligaya alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mibibie ampon mag-ari kambe mu, ampon ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pu pisawili ing aklis mi keka, king kagulwan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunwanan a Virgen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Virgen de los Remedios. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu mi ampon Reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu, layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kang Virgen de los Remedios. Kanunwanan a Indu, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ngening aldo iti, lalapit kami keka, ban aduan ing ayuda mu at kasaupan mu, antimong metung a anak, a pupulai karing gamat nang ima na, manintun kasngawan, lugud, at lingap. Saluan mu kami, ban manakit kaming remedyo karing problema mi, ban mika kapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, ban mika katahimikan la ring konsyensya at kaisipan mi. Pauli na ning kamalayan mi king abayan mu kami, king pamanantabe mu, maglakbe king mayap a daklat papunta kang Jesus. Ipanigapu mu king anak mu, ing grasyang tutu mi nang kailangan. Layun ipanalangin mu kami, ban misan a aldo, akua mi yang asamban ing Dios, king banua kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad milaplap ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke at ikabus king sablang tuksu at marok. ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Bilang balayan a mitipun para king kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan lang isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampong updated a detalye keng kekatamung seat number. Makapaskil la pu king lalam da ring kekatamung luklukan. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu ngeni, ba tayang samban, purian, at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Pasalamat la pu ding mag-sponsor para king kanam nang novena parangal kang San Nicolas de Tolentino, Doktora Hilaria Lacap and family, Ordonez family. Antimurin king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Ruby Santiago and family, Rogelio Jr. and Filipina de Guzman and family, Bucarles family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Mr. and Mrs. Ludovico Di Malanta, Kay Lacsina, Lai Tancio, Jazil Lacsina, Einar Kenneth Feliciano, El Shaddai 29th Year Anniversary Angeles Chapter, Luming Uy, Donita Lumba, Randy Uy, Delia David and family, Mr. and Mrs. Nilo Macabodbod and family, Mr. and Mrs. Edgardo and Maria Gina Posadas, Leonora Lalic and family, Lalic Bulanadi family. Para king anibersaryo ning karelang kebaitan, Mary Kirsten Manganti, Romualdo Guerrero, Joan Lucero, Manch, David Daphne Lucero, Eugenio Babano Abella, Jessica Abella, Roal Abella, Pablito Miguel, Princess Ganya. Para king pisikal ampong spiritual pamipasalamat nang Uncle Pete Nepomuceno, Apung Pio, and Imang Auring Bituin and family. Para king kapaldanan pamikatawan ampong espiritual nang Carlos Galvan, Pesiali Soriano, Felina Nicolas, Maria Gina Posadas, Rodel Rivera, Janela Ann Cabrera, Princess Cabrera, Patricia May Aquino, Famita Aquino, Bea Aquino, Remedios Lalic, Jesus Lalic. Para king kayaduanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu dari families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, Miss Maria Teresa A. Laus and family, Vicky Manalili, Jeline Celso, Gladys and Claire Cochon, Doktora Gemaline Gueco, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Evangelina Manangkil, May Ann Aquino, Dave and Gia David and family, Celinda Ferrer, Annie Bailosis, Teresita Tan. Para king malaguang kapaldanan dari Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyena OCD, Father Homer Policarpio, Sel Timbol, Herminia Reyes, Billy Matthews, Luther Matthews, Samuel Ethan Sagun, Alan Bolio de Guzman, Doktora Hilaria Lacap, Benny Rosal Waldorf, Joshel Lopez. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyang na bie, lalung-lalu na ri Most Reverend Oscar Cruz D.D., Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Francisco Lansang, Monsignor Rustico Cuevas, Father Venancio Samson, Father Jesus Mariano, Father Leobardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Father Herwin Bulaon, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Francisco Dichoco, Sosimo Dichoco, Diosdado Dichoco, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laus, Engineer Jun Tiatco, Alfredo Chow, Chow Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Cecilia, Lolita, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Seferina Meneses, Casimiro Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Dr. Ruben Guzman Henson, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Attorney Ricardo Bermudo, Amando Nicdao, Estrella Nicdao, Raymond Cocjin, Norma Cocjin, Raymundo Cocjin, Felix Chan, Nathaniel Chan, Maria Belen Co, Conrado and Estrella, Edgardo, Ermelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Evangeline Macarayo, Angel Tan, Pastora Tan, Vicente Roque, Erlinda Santos, Maercia Mendoza, Rolanzo Obsun, Rosario Rosal, Aureliano Rosal, Rodolfo Rosal, Reynaldo San Pablo, Gregorio Pangilinan, Aniceta Pangilinan, Antonio Pangilinan, Ildefonso Pangilinan, Heriberto Pangilinan, Jonathan Pangilinan, Heriberto Pangilinan, Jose Lacap, Jesus Manganti, Narcisa Ordonez, Pascual Ordonez, Higinia Ordonez, Regina Benco, Bernardino Kayanan, Rosa Kayanan, Jose Kayanan, Apolonia Kayanan, Nicanor Kayanan, Ben Benco, Francisco Ordonez, Ines Ordonez, Mariano Ordonez, Aurora Reyes, Salvador Ordonez, Pio Ordonez, Moises Ordonez, Maria Ordonez, Enya Ordonez, Romy Ordonez, Jaime Ordonez, Crisostomo Agason, Redentor Agason, Narciso Agason, Francisca Kayanan, Telma Kayanan, Venancio David, Angelita David, Fermin David, Hazel Gomez Santiago, Wenceslao Tolentino, Perfecto Mariano, Paulino Perez, Claudia Perez, Esteban Garcia, Israel Miranda, Rusty Miranda, Dolores Miranda, Carmelo Lazatin, Luigi Narciso, Rosario Aquino, Zenon Manlapig, Maria Corazon Manlutak, Christian Valdez, Matilde de Leon, Sergio de la Cruz, Maria de la Cruz, Demetrio Quinto, Adrian David, Benedicto David, Arnel David, Melvin Buan, Nelia Capitulo, Mirna Samson, Leda Samson, Hermilando Samson, Francisca Samson, Daniel Samson, Crispina Lumanog, Anselmo Lumanog, Aurea Lumanog, Virginia de Mesa, Norma Padua, Gerald Tibe, Antonio Dizon, Gertrudes Bautista, Policarpio Jaranilla, Efren Marzan Reyes, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Rodolfo Uy Rosario, Cortez, Geogracia Tumang, Fernando Zita, Paulina Zita, Edgardo David, Diosdado David, Adelaida David, Guadalupe Dominador, Isabelo Sison, Dominador Sison, Riza Alfonso, Winston de Guzman, Librada de Guzman, Alfredo Ginto. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ati tana pu ngeni king ka-23 Domingo ning karaniwan a panaun. Ing magmisa tamu pu, i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, ing Domingo, aldo ne ning Ginu. Nya Domingo, Dominus, buri na pung sabian, Lord, Ginu. Aldo ne ning Ginu, uling sinubli yang mebie king aldo Domingo. Nung makananu la pung mitipun ding minunang Kristianos kanita king pamamirasung tinape, makanyan tamu mu na naman ngeni mamirasung tinape king kapamilatan na ning banal a Eukaristia. E tamu mu mamirasung tinape, nune makiramdam tamu king amanu na ning Ginu. Ing amanu na ning Dios, babie yang bie alang angga karetang makiramdam at tutupad kareti. Nya bang kanita pu maging karapat-dapat tamung makiramdam karing keyang amanu, pasibayu, sisian tamu ing kekatamung kasalanan, manyawad tamung kapatawaran king malugud at mapamakalulung Dios. Ginung Jesus, penintun me ing mebating a tupa at inuli meng pupusanan karing pago mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pepakayap mu ring sugatan a pusu at inatdanan katimawan ding bihag. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, e me pupututan ing mepakling timbu ni papatdan ing undap-undap a sulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, uling ing maula mung ligaya, Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginung Anak Kabugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud king kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. O Ginung Dios at Ibpa mi, ing Anak mung i Jesucristo, tinipun na kami anting metung a komunidad ding makasalanan at a makibalu king pepatawaran na na kami. Potang ing kekeng kaynan, ume nang siran ing pamisan metung mi, paganaka mu ing kekaming katungkulan king metung at metung. Bustan mung ing mibubuklud mung Espiritu, pagkaluban na keng sikanan mingat king balang kapatad mi, at dapat king sablang agyu mi, ba keng makapanatiling metung a mabie mamatawad at matulang miyabe-yabe komunidad. Anung nu ke makapanatiling mipupulung. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, tilduan da kang banten para king bansang Israel. Potang damdam kang amanu karing labi ku, ipayabut mu karela ring babala a babie ku keka. Nung pabalu ku king ing metung a marawak a tau, malapit neng mate, dapot e me pepabaluan ba yang makapambayung bie at ban miligtas ing bie na. Mate yang makasalanan, dapot ika ing ating pakibatan king pangamate na. Nung inamanuan meng maglarin ugali, dapot e ya tinuknang darapat pamikasala, mate ya mu ring makasalanan, dapot ika miligtas ka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Meko keni magkanta tamu king Ginu, purian taya ing Dios magligtas kekatamu. Lumapit kayu keya, kambe ning kapasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balayan a keyang pagmasabalan, kawan ta waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Pakiramdaman yu ngeni ing keyang sasabian, e yo sisias ding pusu yu, e yo pakiapusan ing gewa da ring pipumpunan yu karing Meriba, inya atilu king disyerto ning Masa. Karin inamun da ku't pinyubukan, bista man karelang tengalan ing depatan kung mayap para karela ngan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, manginlag kayu king nanumang pakibatan. Sukat mu king mikakatungkulan kayu. Ninuman ing malugud king kalupa nang tau, mekatupad ne king batas. Ding kautusan, e ka makipangulugud, e ka makamate, e ka manako, e ka mangaibugan. Deti ngan at ding aliwa pa, mumuli la ngan king metung mung kautusan. Luguran me ing kapara mung tau, antimo ing sarili mu. Bukud mung ing lugud ing e mamerwisyu king para yung tau. Uli nita, ing lugud ya ing katuparan na ning kabilugan a batas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ne ing yatu king keyang sarili. At ing mayap a balita nang pamikasundu, pigkatiwala ne kekatamu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me at ipakilala mu kaya ing pamikasala na. Dapot daptan mu king makalihim, ita sanang ikayu mung adua. Nung pakiramdaman na ka, ikua me mung abalik a lub keka ing kapatad mu. Dapot nung e na ka pakiramdaman, mituki kang metung o adua katau, ban ing nanuman piamanuan yu, malyaring mipatunayan at mipatutuanan king amanu da ring adua o atlu katau, antimo ing sasabian ning kasulatan. Dapot nung karela man e ya makiramdam, isumbung me iti king iglesia. At nung kanita man e ya makiramdam king iglesia, yapus mu ne mung anting metung a dayuan o metung a talapanyingil buis. Sasabian ku kekayu, nanuman ing e yu ipaintulut keti king yatu, e mu na naman mipaintulut karin banua. Nanuman ing paintulut yu keti king yatu, karin man banua mipaintulut. Antimurin sasabian ku kekayu, nung ding adua katau keti king yatu, misan metung la king nanuman aduan da king panalangin, ipagkalub na kekayu ning Ibpa kung atyu banua. Uling nukarin man ating adua o atlu kataung mititipun king lagyu ku, atyu ku karin libutad da. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ganon din sa mga nagpa-participate sa Santa Misang ito through live streaming. Bayu taya pu pigunaman ing ebanghelyo, ampo pa rening adua pang pamamasa, balikan tamu saguli itang pegaralan tamu nyang milabas a Domingo. Atatandanan ye pa pu, ing Kristo at ing Kristiano. Kristo, Christ, you are the Christ, the Son of the living God. Ing Kristo e ya pu apelyidu, Jesus Christ. Metung yang titulu, at ing buri nang sabian, the Anointed One of God, the Messiah, the Anointed One of God. Ing linya na ning Dios, ing tinubud na ning Dios, ing pinili na ning Dios. Jesus, ing buri nang sabian Jesus, Savior. I Jesus, ya ing kekatamung talapagligtas. Metung ya mu pu ing talapagligtas tamu, ya pin i Jesus. Metung ya mu ing kekatamung mediator between God and man, ya pin i Jesus. Aliwa pu ing Birhen, aliwa i San Nicolas. Nune i Jesus, pepabanalan na la ing Birhen Maria at i San Nicolas. Ne pu? Nya Jesus Christ, Jesus, our Savior. Buri nang sabian, nung i Jesus ing talapagligtas tamu, metung ya mu pu ing makapagligtas kekatamu, ya pin ing Dios. Ing Birhen e na katamu aligtas, pero sosopan na katamung miligtas. Nung i Jesus ing tagapagligtas tamu, ya Dios ya. E na katamu aligtas ning tau, Dios a meging tau, kalupa tamu subali king pamikasala. Jesus Christ, Jesus our Savior, the Messiah, the Anointed One of God. Ne pu? Nya, importante ya pung importante ini. We must know our God. Anya nung i Jesus ya ing Kristo, itamu ring Kristiano, ding talatuki nang Kristo, ding disipulu nang Kristo. Ing Kristo, inyang milabas a Domingo, ngana, dumalan yang kasakitan, patende, dapot subli yang mie king katlung aldo. Ya ing tagapagligtas tamu. Makananu na katamung linigtas Kristo? King keyang kamatayan, king keyang kasakitan, kamatayan, at king pamanyubli nang mebie. Kristiano, nanung sinabi na tungkul kareng Kristiano, kareng talatuki na, nung bisa kayung tuki kanaku, isakwil me ing kekang sarili, pusanan me ing kekang krus, at tuki ka kanaku, ngana. E pu mayan ing tutuki king Ginu tamu. Nya kailangan istung meging tune kang Kristiano, isakwil mu ing kekang sarili. Aliwa ning sarili mung kaburian ing gawan mu, nune ing kaburian na ning Dios. At potang gagawan mu ing kaburian na ning Dios, dumalan kang kasakitan. Oneng deng tau pu ngeni, e ra na buring kasakitan, puru instant. There is only one way to salvation. There is no shortcut to salvation. The only way to salvation is the way of Jesus, the way of the cross. Ne pu? Daralan tang kasakitan uling talatuki na katang Kristo. E na buring dumalan tang kasakitan, oneng istung tinuki ka kaya e malyaring e ka mamusan krus. O yan pu ing Kristiano, mamusan tamung krus. Aldo-aldo kasakitan. At potang mamusan kang krus, daralan kang kasakitan, abayan na katamu ning Ginu. E na pu leko ing kasakitan, nune king kasakitan, kayabe taya. Inya pin, maging mayan ya. Munta tana pu ngeni king Ebanghelyo. Pasibayu pu, sana ngeni magaral tamu, ne pu. E ko pu sana mainip makiramdam king amanu ning Dios. Uling aku pin ing amanu na ning Dios, babie kaligtasan karetang makiramdam at tutupad kareti. Uling ing Santa Iglesia, dimdam taya pu inyang sinabi nang Jesus, "Upon this rock I will build my church." Babo na niting batu, italakad ke ing iglesia ku. Nanu ing church? Ing church, ya pin pu ing the people of God. Itamu ing church. Ne pu? Community of believers, baptized Christians. Itamu ing bubu keng Santa Iglesia, oneng ngana pin pu, This is the church of sinners. Binye ne, talakad neng Jesus ing Santa Iglesia, bang kanita through the church, mikakaligtasan tamu. Uling itamu pu, mikakasala tamu, makasalanan tamu. Masisira ing relasyun tamu king metung at metung potang ating mikakasala. Nanu ngeni ing dapat tamung gawan potang mikakasala ing kapatad tamu? O ini pu, pakapakiramdaman taya, uling neng misan, akakalingwan tamu e. O alimbawa, mikasala ya ing kapatad tamu, mikasala ya mu ing kapatad ku, mikasala ya kanaku. Ninu pu ing lumapit? Ninu ing lumapit? Ing mikasala o ing pikasalanan? O ining amanu ning Dios, tukyan taya pu, pakiramdaman ye ing masalese. Nganang Jesus, amanu no ning Dios, nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me, ngana. Itamu na ing gagawan tamu, ating mikasala kekatamu. Lumapit ka kanaku, aliwa itamu ing lalapit. Ali pu? O ba't kaya sinabi nang Jesus, nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me, ika pa ing lumapit, mikasala ne keka, ika pa ing lumapit? Ba, ngara ring aliwa, o ba't lumapit ku ing mikasala? O ba't lumapit ku, mas matua ku kaya? Ali pu? Fraternal correction, we must correct one another. Ano po? Bakit pu? Kasing first reading, pekapakiramdaman ye pu. Alimbawa, ngana ning Dios kang Ezekiel, balu mu ing tau ngeni mikasala ya. At inamanuan me, pekisabian me, ban kanita magbayu ya. Migbayu ya at mete ya. Nung inusukan meng magbayu, pekisabian meng magbayu, sisian na ing kasalanan at gulutan na, kaybat mete ya pu, miligtas ya, at ika ala kang pakibatan. Pero, ing sinabi na pu ing first reading, balu mu mikasala ya, at ala kang gewa, e me pekisabian, at mete yang makasalanan, ika atin kang pakibatan. Amen? Malino ya pu. Nung atin kang ginawa kang paralan para paksabian me magbayu ya, at migbayu ya. Ngeni, nung e ya migbayu, nung peksabian me, at sige pa mu rin, gewa ne ing kasalanan na e ya migbayu, at mete ya, ala na kang pakibatan. Pero nung balu mu mikasala ya, ala kang gewa, at mete yang makasalanan, atin kang pakibatan. The sin of omission. Ne pu? Second reading, the debt of love. Itamu kanu atin tang utang king metung at metung. Kabait tamu pu atin tanang utang. Aliwa mung utang ning gobyerno. Balu yu pung kabait na ning anak, atin neng utang mahigit 50,000, itang Pilipino. O merakal na naman ing utang tamu. Anya pin pala potang kabait na ning anak, gagagayan tang pin e, kasi atin neng utang e. Ali pu? Pero aliwa pu ing isang kanita. Ne? Ing utang tamu, o ini pu, kabait mu, we were born to love and not to hate. The debt of love, we must love one another. At ing lugud nganang San Pablo, e ya mamermisyu. Ing lugud, pane nang isipan nung nanu ing ikakayap na ning tau. Ing lugud e mamermisyu. Nya sinabi no reng kasalanan keni, e manako, e makipangalugud, et cetera. Ing lugud e mamermisyu. Nune ing lugud gagawa yang mayap. Nya pin ngeni pu king ebanghelyo, nung mikasala ing kapatad, ika pa ing lumapit. Bakit pu? Kasi keraklan ning mikakasala, e ya pu lalapit. Nya ika ngeni, uling atin kang lugud, ing ating lugud, ya ing mumunang lalapit. Inya pin itamu ing mikasala, ing Dios tinipa ya, uling kaluguran na katamu. Ing ating lugud, ya ing mumunang lalapit. Nya balu ku pu kareng miasawa, potang mipapate la reng miasawa at mipate la, ing ating lugud, yang mumunang magpakumbaba. Itang alang lugud, gulut-gulut ya, e bisang mamatawad. Atin ku pung atatandanan, nyang misan ating mig-text kanaku, "Father," ngana, "mua ku keka," ngana. "Bakit? Mikasala ka kanaku." Ba, aku pala ing mikasala. O nung mikasala ku kaya. "Mikasala ka kanaku," ngana, tinext na ku. "Maragul ka kasalanan kanaku." Tinext na ku pu, "Nanu kaya ing kasalanan ku?" ngaku. "Munta ka keni." O, nung aku ing mikasala, sana aku lumapit kaya. Oneng pepapuntalan ke pu kanaku. Inyang puntalan na ku, "Father," ngana, "karagul mu kasalanan kanaku." "Bakit? Nanu ing meging kasalanan ku keka?" "Pagtsismis mu ku," ngana. "Nanu ing pigtsismis ku?" "Obat pagtsismis mu, masanting kung lalaki," ngana. Ginu ku, masanting kang lalaki, e ya positive ita. Nung aku ing mikasala, kailangan aku ing lumapit. Pero ya pu ing linapit. Kaduang kwentu, misan pu ating mengumpisal king pari, ne? Ngana ning mangumpisal, "Father, patawaran yu ku pu," ngana, "mikasala ku." "Nanu ing kasalanan mu?" "Menako ku pung 1,000," ngana. "Nanu pung gawan ku?" ngana. "Subli me." Balu yu pu, ing menako, agyang pang mangumpisal ya, anggang e na isubli, e pu mipatawaran. Nya bala da ring corrupt officials, nanu mu ing manako, menako yang milyun-milyun, mengumpisal ya, nanung sabian na ning pari, "Isubli mu nung talagang sisisi ka." Nung e na isubli, e pu mipatawaran. So, ngana ning pari, "Isubli me, isubli me ing 1,000." "Ali pu, bie ku nya kekayu," ngana. "Ali, isubli me." "Ali pu, bie ku nya kekayu." "Salamat pu," ngana. "Obat pasalamat ka?" ngana ning pari. "Kasi pu kekayu ing 1,000," nganang makanyan. Itang, o ini pu ing kasalanan, ing pikasalanan, ya ing lalapit king ebanghelyo. Dapot ating mikasala mu na naman a lalapit. Pero keraklan itamung Pilipino, e tamu lalapit. E tamu pu confrontational. E tala a-confront. Nung i-confront me, mikasala ya keka, potang puntalan me, panantuan me, panagkasanan me, demanda ra ka. O ita pu ing kekatamu e. Ali pu, e me buring akakit. Nung e me man apuntalan, misimpang kang samang lub, kikimkiman mu. Nanu ing purpose na ning fraternal correction? Bakit i Jesus palapitan ne? Ban kanita ing taung mikasala, abalik ne king Dios, abalik ne king community. Ustung ing taung mikasala, e ya mu mikakasala king tau, nune mikakasala ya king Dios. Nya ika ngeni bilang tune Kristiano, gawan mu ing gagawa, ing pagawa nang Jesus. Lapitan me. Inya ita, bayu me lapitan, mangadi kang dakal. Uling masakit pu ing mangorek. Ne? Mangadi ka, pasaup ka king Dios, ita sanang potang puntalan me, makapagsalita kayung masalese. Pero istung mangadi ka, Ginu, mangadi ku, e mu para ketang mikasala kanaku, nune pangadi ku ing sarili ku, na sana agawa ku ing kanakung misyun anting tune Katoliko, anting tune Kristiano. Dinan mu kung sikanan. Ita sanang ing taung ini apatawaran ke, asopan keng sumisi at magbalik a lub king Apung Ginu. O ita ing misyun tamu. E para sumbatan, tutu pin pu mapanyumbat tamu. Pero istung peksabian me ing taung mikasala keka, pangadi me, e me pagtsismis. Ing kekang purpose pake ya pin ing papagbayuan me king grasya na ning Dios. Ne pu? Nung tukian me pu ini, purmeru ngana, paksabian me one-on-one. Kaybat ustung ikwa me, migbayu ya. Tapus na ang problema. Pero nung e pa migbayu, e na ka pekiramdaman, ngana pung Jesus, mintuki kang metung o adua katau. Ban kanita asaupan na bayang sumaup, ne? Inya ita, detang sasaup kailangan biasa la mu na naman king amanu na ning Dios. E para pamatakutan ya, anya pin mitutuki ka, metung o adua katau bang kanita saupan da kayu kong adua. Ipamalino da nung nanu ing e ustu ampo ing kasalanan. It is not to threaten him. You don't come to a sinner as an enemy, as an opponent, but as a brother or sister. Uling ing pake tamu pu mipapanyaup tamu. So, ing mumunang sinabi nang Jesus, one-on-one, paksabian me. Nung e pa pu migbayu, mituki kang metung o adua katau, banta pisabian masalese. O nung e pa migbayu, ngana, sumbung me keng church, keng community. Pisabian ya keng community. Kaybat na nita, istung e pa migbayu, ituring meng Hentil o pagano, o kaya talapanyingil buis, ipasa-Dios mu ne mu. Pero e ka tutuknang mangadi, pangadi, pangadi ya pu. Kasanting na pu, ne? Balu ku dakal a problema. Nya pin sinabi nang Jesus ini, balu na ing problema da ring tau. Kabang ating kasalanan ding tau, maging watak-watak la. Ating sinabi na kailangan mamatawad ka. Ban kanita ing unity magbalik, pamisasanmetung, pamitatambayan, pamikakalugud king Santa Iglesia. Ing Dios ala yang buring mabating. Buri na ning Dios miligtas tamu ngan. Mipapanyaup tamu nung makananu tamung miligtas. Do not approach a person as an enemy or an opponent. Ulit-ulitan ke pu, approach me ing taung mikasala keka as a brother, as a sister. Na ika kaluguran me, atin kang masabal kaya. Ne pu? O ini pu ing buri na ning Ginu tamu. So, fraternal correction, brotherly, sisterly correction, kailangan nung balu mu mikasala ing kapatad mu, pangadi me, e me pagtsismis, e mu kakalat, O? Uling pota ikang mikasala, pagtsismis da ka mu na naman. E mu buring marapat keka itang gagawan mu karing aliwang tau. This is the Christian approach in correcting our brothers and sisters one on one. Kaybat nung e pa mekiramdam, mituki kang metung adua para pisabian masalese ing e gana-gana. Kaybat nung e pa pu mesalese, isumbung keng komunidad, pangadi ya. Ustung e pa mesalese, ituring meng Hentil o kaya paganu, ipasa-Dios me, pero e ka tutuknang mangadi para kaya. To correct others is a form of love. To correct with love is actually correcting ourselves. For before correcting others, we have to pray for ourselves and first correct ourselves before we can correct others. Have we tried to help our erring brothers and sisters on the road to heaven? Have we given the good example of a truly Christian way of life? The greatest harm we can do to people when they face spiritual danger is to do nothing and just look the other way. James chapter 5, verse 20. Be sure of this, he who brings back a sinner from the wrong way will save his soul from death and win forgiveness for many sins. O nung mu pung lepitan me kaybat migbayu ya, okay na ing pisasabian. O nung mung inulit na, mekatadua, mekatatlu, mekatapat, mekatapulu, patawaran me pa? Pakibatan taya pu ini keng tutuking Domingo. Kutang nang San Pedro, makatapilan keng ulit patawaran ing kapatad kung mikasala? Makatapilan pu keng tutuking Domingo, isundu taya pu ing kekatamung pagaralan. Amen. Ipasiag tamu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak na bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Miyabe-yabe tamung manalangin king mapamakalulu tang Dios, a alang patán at papakit kekatamu king mamatawad nang ganaka. Nga tamu pung manalangin. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung iglesia, a nung nu ating lugal para karing maina, ban e la mipaimburisan ding palpikasala, ni mipainggulutan ding taung sisisi, manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung lipunan, a nung nu ating kagalangan king bie para karing ating kapansanan, at nung nu ring tau, ila ring talapamahala at talataguyud king tula ning balang metung at metung, manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung pusu, para karing kekatang sarili, ban parati tamung manatiling makasadyang munye kapatawaran at manyawad kapatawaran, manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king pakalulu at pamikaintindi, busal ding kekatang pamilya, ban parati lang ating diwa ning kapibabatan at mamatawad a lugud, manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung komunidad king kekatang parokya, a tatanggap sikanan king panalangin at king Eukaristia, ban akarga ra ing pusan at kakulangan na ning balang metung at metung karela, manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O makalulung Ibpa, binie me kekami ing metung at metung, ban maging tanda ning kekang lugud a alang angga. Saupan mu kaming maging mapamakalulung kawangis ning kekang Anak, Jesucristo, a Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban iting kekatamung daun, ing kekatamung tula at kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning kapayapan at lugud, mananu na sanang ing daun mi, pagdala na kang tune kapanyamban at pakisanmetung na ke keka, ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu, at ing upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming magkanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalugpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening kaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, magpari at magmadre, relihiyoso at relihiyosa, at ing mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang banal, San Nicolas de Tolentino, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang paninayan ming ing panyatang nang mipnung kapanaligan ning kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Oni ing Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sa king bie alang angga. Amen. Para king organisadung pamagkomunyon, pakisabi pung mayap karing sablang makasadyang makinabang, na manatili tamu pung makatalakad at panenayan tala king kekatamung puestu reng EMDC o pari. Para naman kareng e makasadyang tanggap king katawan nang Kristo, lukluk ta pu o siklaud tamu pu. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, king amanumut sakramento, pagkaluban da keng pamangan at bie, mananu na sanang deting regalu ning kekang Anak, tairan da keng makirake king keyang bie manggaman king alang angga. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Lukluk kayu pu. Atin pung announcement. Mumunang dili, the Blessed Sacrament Chapel is open only until 2:30 p.m. today. So, pota pung 2:30 ning gatpanapun, isara ya pu ing Blessed Sacrament Chapel. Number 2, keng September 8, Tuesday, the Nativity, pagselebran tamu pu ing kebaitan na ning kekatamung Indung Birhen Maria, the Nativity of the Blessed Virgin Mary. Keng Martes, alas 6:30 ning abak ing Santa Misa, keni pu keng pisamban. Ing koronasyun, 64th canonical coronation is at 4 p.m. king seminaryo, but closed to the public. Nya, lawen ta nya mu pu keng online live streaming ing koronasyun ning Indung Birhen de los Remedios, alas 4 ning gatpanapun. At antimurin pu, sana tukian tamu nung nanung sasabian na ning gobyerno tungkul keng COVID-19. Isundu tamu pu ing kekatamung pamangadi, ing panulu medyo malapit ne, keng saup na ning kekatamung Dios a malugud kekatamu. Basta't pasiknangan tamung immune system tamu pu, ne? At malinis, gamat, face shield, face mask, at social distancing. At pasibayu pu, re-remind da kayu retang ating buring saluan ketang malating tindahan, atsu la pa pu karin, e. So, kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat king pamamunta yu pu keti. Talakad tamu para king tauling bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para panatilian tamu ing metung metrong laut king bawat metung, pakisabi mi pung manatili tamu karing kekatamung puestu at panayan tala pu ding kekatamung usherettes. Ituru da pu kekatamu ing istung dalan palual king kekatamung pisamban maragul. Paganaka mi pu na e tala kakalingwan babaldug ding contact tracing forms king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat. Mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kinwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan ding kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan ding anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik ding kekayung contact tracing form.